Samuel chapter 1 verse 1. Izwi lenkosi silifumana libhaliwe ncwadi kaSamuel wokuqala chapter number 1 verse number 2. Yayinabafazi ababili, igama lomnye lalinguHana, igama lowesibini linguPenina. uPenina ke wayenabantwana, uHana yena engenabantwana. Indoda leyo ibinyuka ivela emzini wayo iminyaka ngeminyaka, iye ukuqula ibingelele kuYehova wemikhosi eShilo. Babekhona ke onyana baka-Eli ababini, uHofeni noPhinehasi, abebengabingeleli bakaYehova. Kwathi ngemini awabingelela ngayo u-Elikana, wamnika uPenina umkakhe, onyana bakhe bonke neentombi zakhe izabelo. Ke uHana wamnika isabelo sabantu ababini ngokuba ebemthanda. uHana ke uYehova ebesivalile isizalo sakhe, waza umkhweleteli wakhe wamana ukumthuluba ukuze ade aculuke, ngokuba uYehova ebesivalile isizalo sakhe. Wenje njalo u-Elikana iminyaka ngeminyaka xa wayenyukayo ukuya endlini kaYehova. Wenje njalo uPenina ukumqumbisa uHana, walila akadla. Verse 26. Wathi, "Camagu Nkosi yam, uhleli nje umphefumulo wakho Inkosi yam. Ndingulaa mfazi wayemi kuwe apha ethandaza kuYehova. Ndandithandazela lo mntwana. Undinikile ke Yehova isicelo sam endandisicele kuye. Undinikile uYehova isicelo sam endandisicele kuye. Nam ndiyakumenza oceliweyo kuYehova yonke imihla yokubakho kwakhe. Ngoba ngoceliweyo kuYehova wamnqula khona uYehova." Amen. Masingekale silva izwi lethu apha namhlanje. Amen bangcwele. Unyaka sephakathi ngoJuni. Amen basingekale sinazo izinto ebesasizibhalile ngoJanuary kwi-vision board zethu. Amen basingekale sabhala sacela but ngoku siphakathi enyakeni. Amen basingekale mhlawumbi khona ubucelile nawe. Amen basingekale ayenzekangela mhlawumbi kenzeki nangoku. Amen basingekale kodwa namhlanje ndiza nethemba. Amen basingekale andizuthetha ngabantwana okanye ngale meko kanye sibona apha bathandekayo, but andifuni sijonge ezi abantwana, but ndifuna sijonge azi yonke into esiswelayo ebomini bethu. Amen bathandekayo ungajongi ngabantwana qha. Amen bamele siva apha bathandekayo kuthiwa kukho utata wayenabafazi abayi-2. Amen bathandekayo and wayenomfazi oyi-1 ekuqaleni bathandekayo. Amen but izimo selaa xesha zangasimvumela ukuthi ahlale nomfazi oyi-1. Mhlawumbi umthetho welizwe bebekhulu bathandekayo ndalimvumela umntu xa kuphele ixesha elithile umyeni nomfazi bengenabo abantwana, umyeni wayevumelekile bathathe umfazi wesibili. Amen bathandekayo and noHana naye wayeseyisitsho uba like wayeseyivuma uba thatha omnye umfazi because wayesibona isimo ababekuso bathandekayo. Amen bathandekayo wamthatha ke umfazi utata wakhona uElikana. Amen bathandekayo siva ke ngoku apha uPenina seyinabo abantwana bathandekayo, uHana akanabo abantwana, bayaqhubeleka bayaya eShilo. Amen bathandekayo into ayisenzeka iminyaka yonke ayiyeka ngokwenzeka kwatata Elikana bathandekayo and noHana akaphelanga endlini because izinto ebezifunile azenzekanga. Amen bathandekayo umthetho obekwe kwakhe usawuthobela na ngoku isimo singavumelekanga kuye bathandekayo. Iza nento ethi namhlanje zikhona izinto ebesizifunile bathandekayo azenzeka, sathi ngokwethu amandla safuna uplan B, safumana uplan B waza naye bamkhwetyela ufumana le nto esibili kuze nayo wamshiya uThixo mhlawumbi okanye amshiyanga uThixo but uvile ngomuntu ethethe enye into wenza laa nto. Abantu bathandekayo ngoku siva uHana apha exakwa yinto laa mntu wayethandakazwe naye naku ngoku ugezela yena apha. Amen bathandekayo uxakiwe ngonguye. Amen bathandekayo wamkelile uYesu wangena wava futhi ngamandla akhe bathandekayo kodwa utho usobona kwakho ukungenzeki kwezinto wa-invite enye into ngoku le nto
uThixo wayesiva ithi iBhayibheli wayesivalile uYesu sibeleko sakhe ayithi wayengakwazi uba intamba nature uba i-biology bathandekayo sasivala for a specific time but uHana yena nomyeni wakhe ngokubaze neyabo into secaleni bathandekayo bathi basiza nomnye umfazi nakho umfazi baqabonga umfazi phakathi kwabo abantu bathandekayo singathi sesikhona endlini kaThixo bathandekayo singenze izinto ngeli xesha sifuna ngalo kodwa singabizi ezinye izinto abantu uxelela uthina siba uzobayile nto basakuchazela ukuba ngomso bafuna kwamba heyi umama wafana into ethile ubamgeva into ethile ayidifike le nto uyapenika xa upenika uzawuza nezinye izinto esingasizongo ababathandekayo indawo nendawo bathandekayo inemithetho yayo singathi sifika kuYesu singafiki sibize eminye imithetho eyahlukileyo kwimithetho kaYesu iBhayibheli bathandeka ndiyayithanda yonke idetail iyayibhala kuthiwa uHana wayethandwa inkosi but noHana the same Hana othandwayo inkosi wenzekelwa zizinto abantu bathandekayo uyathandwa uHana inkosi ndifuna namhlanje bathina uzotsho uyathandwa inkosi ixesha elilingafikunayo yesothina ukwazi kakhulu to equip us uyasinika izinto ngexesha futhi elililo but sithi ke ngoku aba bafuna izinto ngexesha lethu abathandekayo abelungwele sasikhona namhlanje ingangase bathandekayo singayiqonda lento kaYesu size kube nina bathandekayo upelida ukhona unabantwana but into endingaza kudala ndizama uyijonga uyifunda ngeBhayibheli siva kuthiwa unabantwana but emveni kobantwana abana asiphinda sive ayikho into ethethayo mpela kuthiwa inabantwana elipheleleyo bangajonga uba inoba kwenzeka ntoni ababonakali kodwa uzohana dema uHana banabantwana dema upelina eswelekelwe ngabantwana uHana banomntana 1 upelina luze 2 abantwana uHana unalomntana upelina phina luze yithi into bathandekayo esenzeke ngabathamana izawuphela kodwa iyasuka kuYesu It took them 40 years. You know, I know 3 days or 4 days. God is asking Cornelius in the one project. And why we're born this house on it. And you don't need to tell that so we have to be some again. Go figure I was in your fast food. I can't do this. Out of Palatable, I still see my teeth. I'm missing and I don't provide. God was a loose away.
I know